Здравствуйте. El día de hoy vamos a hablar de la letra B, cuyo sonido es B. Letra B, sonido B. Tenemos la siguiente palabra, black note. Black note. Repito, black note. Se dirán, aquí ocurre algo. Se percibe un sonido que no está graficado en esta palabra. Y tienen mucha razón. Para explicar este fenómeno, dividiremos esta palabra en sílabas. La primera variante, block note. La segunda variante, block note. Ambas variantes son válidas, pero nos quedaremos con la segunda. Ahora, prestar atención a lo siguiente. La primera O suena como A, no es A, suena como A debido a que aquella se encuentra en la sílaba átona. Aquí. Es decir, en la que recae la menor fuerza de voz. Tomar nota. Todas las O que se encuentren en sílabas átonas sonarán como a excepción de algunos casos, pero de ellos hablaremos después. Da свидания.